MSI GE-seeria mänguarvutid on just nendele entusiastidele, kes armastavad videomänge rautida kõrgetel sätetel. GE-seeria sülearvutid on ehitatud kõikide MSI standardite järgi. Nahimic 2 helilahendus, mis võimaldab kõiki helisetteid muuta just õigeks, stiilne kvaliteetkorpus ning RGB valgustusega SteelSeries klaviatuur. Igast MSI rüperaalist leidub ka tarkvaralisi lahendusi arvuti erinevate aspektide kontrollimiseks. GE-seeria sülearvutid jagunevad kaheks põhiliseks mudeliks, 15 ja 17 tolline. 15 tollisel võib leida näiteks GTX 1060 graafikakaardi ning Full HD 120 Hz või 4K ekraani. 17 tollises pesitseb GTX 1070 ning Full HD 120 Hz toega paneel. Sisemuse jahutamiseks kasutab MSI Cooler Boost 5 tehnoloogiat, mis põhineb kahe võimsa ventilaatori ja seitsme soojustoru koostööl. Selline lähenemine võimaldab nii graafikakaarti kui protsessorit jahedana hoida. MSI isegi annab kasutajatele võimalust ise ventilaatori sätteid kontrollida Shift-lahenduse näol. GE-seeria masinad ei ole kõige võimsamad, nagu GT-seeria, ei ole kõige kergemad, nagu GS-seeria, aga kindlasti täidavad oma eesmärke suurepäraselt ja seda GT ja GS masinatest odavamalt. Nvidia GTX 1060 sisaldav mudel suudaks ka 2018. aastal ilmunud kõige nõudlikumad mängud kõrgsätetel ära jooksutada. GTX 1060-ga GE-sülearvutit on võimalik soetada alates 1200 eurost, mis ongi nende arvutite puhul kõige silmapaistvam. Kui sinu jaoks on oluline võimsus ja sa ei taha maksta muude lisade eest, siis on GE-seeria rüperaalid just sinu jaoks.